Okay, Putin wakana ceasefire kuti tiyimike zida pansi. Trump wapanga hodi meeting imene kuti akakumane ku Budapest. Putin yemweyo wapanga waisajida chimisayolo kumanayo powered with the nuclear, and aneto naonso akuyesa zidaso za nuclear, komanso Kim Jong nayenso akuyesa zida za nuclear. Uku Iran ikuti palibe zotikira malire pankhani ya nuclear, ndipo mukamazithemba kuti munaphwasula zinthu za nuclear malo opangira nuclear, ino Trump akuti tabakhalani maloto mwanumo, tabala utani choncho, ati tikusiyeni choncho, tabala utani choncho. Akuluakulu chikuchitika ndi chani? Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Anyway, tiye tilongosolelane pano kuti zachoka ku Ukraine report by the army chief about the situation on the ground in Ukraine. Ku NATO. First of all, to minimize unnecessary human casualties, I'm asking to take all necessary measures to enable the surrender of Ukrainian troops, those who want to surrender. We have to treat prisoners of war in accordance with international law, as well as Russian law. Russia's army has historically always been merciful towards a defeated enemy. Kupereka ma sanctions ku makampani awiri amafuta a dziko la Russia kuzayankha kuona kuti actually zimene zikuti zikhala zoti sizili panga affect, zimene sizingati panga affect zimene zozo. Koma actually ubale wathu ndi umene sopano uyipe sopano pakati pa ife ndi America. By the way, meeting imene kuti akakumane pakati pa Putin komanso Trump ndi uyu Zelensky, meeting imeja yayikidwa pa on hold. Iyi meeting isachitike for Trump watulutsa statement yona kuti he is not interested in meeting Putin. Yeyo sali interested, sakufananso kumanaso ndi Putin chifukwa ndi palibe, there is no real deal. Iye akufuna real deal, real deal yetiuzana pano panso komanso Putin iso akwanena kuti yeyo ceasefire kuyika zida pansi sikuchitika. Chabwino chimene chavuta kuti meeting isachitike kuti pakhale crash kwambiri nchonena kuti Putin akuti ine ndikufuna ndikamabwera kuti tikukumana tikhale kambirana zomveka bwino, kuti kumene tipitango tikakambirana zonena kuti nkhondo iyi itha, ma conditions amene ndaperekaja ndikuti anthuwa mwavomerezana nawo, mwagwirizana nawo, right? Ndiye pamene zipita kumenekoko. Trump akuti ine mubwere zimene zitikambiraneso koma pakhale kayi ceasefire. Ndi Putin wana kuti ceasefire sichitika. Ndiye wapereka example wana kuti ceasefire si solution yabwinobwino, zida titakuyimika pansi koma sizikhala permanent, sizikhala zokhazikika zinthu zijazo zimabe kuti anthu aunongaso yani aunonga malamulo, aphwanya malamulo, nkhondo ija nkuyambiraso. Ndi anapereka example ya ku Gaza kuti ku Gaza kumona ngati kuti isinu munati mwathesa nkhondo chifukwa ipa chapo munangoza kuti pakhale ceasefire. Ceasefire ija taonani pano paso pakadali panopa ku Gaza kuja maIsraeli ayambiraso kuphulitsa, right? Panopa maIsraeli ayambiraso kuphulitsa. Ndipo kuti nakuona kuti nzonsezi ndizenzana kuti sizikhala ndi phindu lina lililonse. Chabwino tikumanaso, after tikakumanaso tikambiranaso tizingobwereza inuyo zimene ine ndikufuna mukuzidziwa kale, period. Ine ndikufuna kuona kuti awa asajoine NATO, that's all. Malo amene tatenga, that's all. Basi ene ndikamabwera kumene koko tikuzakhala tikukasayinana zinthu izozo, ndimve kuti pano poti zatheka zimene zozo. Komano inuyo mukamati basi bwerani kayi tizikambiranaso basi, koma pangokhala ceasefire sichitika, ceasefire kulibe chifukwa ceasefire ndi yaboza. Ndi akupereka example imene yoyo ya ku Gaza.
That's why nkhani ya ku Budapest meeting imeneyi sichitika ndithu chifukwa Trump so wanaso kuti ineyo sonde I'm not interested itu kwambiri chifukwa ineyo ndona zoti pana pasingagwire chifukwa Putin niyo akuenda kuti atani ndifuna ndi deal ndithu iye Putin niyo ndithu avomereze kuti apa basi by the way zitatero zama sanctions takamba amakampani awiri amafuta ku Russia apasuda ma sanctions and after that sopano Putin pamene sopano wapanga test bomba waliyesa bomba limene anoaka ku Russia akulisha kuti unstoppable pamene maiko azungu akulisha kuti dangerous akuti bomba limene la dangerous for bombalo sikuti ndi bomba wamba koma bombalo ndithu muli nuclear ndithu ndi nuclear ndithu bombalo ndipo chato nuclear imathetsa nkhondo akamenyana nuclear mango bango to kho basi kazota zimathala bombacho basi ndiri kodela kumene koko kukagwira nuclear anthu obada obunduka nthakayo simakhala chonde olokomera zinthu sizimamera kumakhaso sizimayenda bwino iyayi ndithu sizimayenda nuclear ndithu ndiyo opya kwambiri. So iwowa abanga ndithu test. Remember kuti anthu akamapanga test it's most of the times zimakagwira amakapolisa mabomba lija limakagwira my oceans manyanja nthawi zambiri most of the time umundi mmene iwowa amapangira and sometimes amakagwira ku nthaka ino kuti muna ndi malo kuti anapanga kale kuti awawa basi nkongo yeserera komano ndizinzopya kwambiri komano sino on the other hand upeza kuona kuti ku maiko a NATO for the first time chiyambi chisegulireni NATO bungwe la NATO zaka 71 anthuwa sanapange ku exercise zima nuclear komano ababa akupanga exercise chani manuclear pamene pali pakuopsa pamene sipana anthu akufunsa kuti kodi tsopano pano pa zinthu zikukhala bwanji anthu akungoyesayesa zida zawo chifukwa chani pamene pati mfane bwino tumene anthu akuyesa zida anthu akukangana kumayesa zida anthu kumakangana kumayesa zida pamene pampena anthu akudapa kuti koma akuluakulu mukuti tilimba chikuchitika nchani zotsatira zake zikhale zotani etu anyway lero ndithu Putin anakumana ndi asilikali ake pamene amapasidwa malipoti okhuzana ndi ku Ukraine kuti yayi madera ambiri ndithu anatengedwa komanso iwowa general iwopereka ripoti akuona kuti tili ndi hope kuona kuti anthu sopano titenga posachedwa apa Ukraine endiso Putin anapereka uthenga message kuti anthu amene akufuna kupanga salenda ku Ukraine ko apange salenda agonje basi komanso anayankha kuona kuti mu history ya ife ya Russia anthu onse amene apanga salenda Russia imawasamala imawateteza basi ndi iwo ndithu asakhale ndi nkhawa ineyi yonse yayi ngati atakhala kuti asalenda kumene koko ku Ukraine ko izo ndi zimene ndithu zilipo ndithu uku a Trump nawonso ndithu aoneka zoti akuipatsa moto ndithu kuipatsa moto koma Russia yankhula mawu onena kuti akuti iwowa sangagonjere anthu azungu. Russia sigonjera azungu pobweza even ziganizo zake pobweza chilichonse chimene like zonse zimene akuona zoti afuna kupanga ndipo sangasinthe chiganizo iwo mmene zilimo zimene zozo ndi I think ku yesa chida cha nuclear cho I think kumene kunali kutumiza message kwa atumizira aku America kuti sayiwale tu ifeyo tikuseweraso ndi zimene zizo. Yeah, that's it. Uku Kim Jong, president wa ku North Korea, pamene Trump akupanga maulendo afuna apite ku South Korea, afuna apite kuti andika trip ndithu kupita ku Asia. Pamene sopano Kim Jong
pamene akuyesa panayeso zidaso zake. Imeneyonso imachudanso kuti kutumiza message kwa azungu kuti akuluakulu osamasewera ifenso ndithu tikuyendera wada. That's all. Nde nkhani ya manyukiliya ikuoneka zoti yafika nopotani poopsa pamene wina aliyense akuyesesa kuti akufuna apange exercise power, mphamvu zake kuti zikhale zotani. Nde panopanso pano still tikayang'ana situation ya ku Ukraine, Russia ndithu yaphulitsa kwambiri pakali pano. Iyoyo yati lero inatumiza statement yona kuti iyoyo yabwezera chifukwa nayonso Ukraine ndithu inatumiza mabomba ku capital city ya Russia, kumene nawonso anaphulitsanso ma infrastructures ena kumene koko. Koma chenjezo chimene apereka kwambiri a Russia njonena kuti mwesere kutumiza Tomahawks yanuyo zida zimene afuna zipangidwe imported, zipangidwe transfer kuchoka ku America. Akona kuti muyesetse inu autaisiti mungoyesera kutumiza mabomba amene wawa mu Russia. Ndoti niyo actually chiopsezili panopa ndi chokhuzana ndi nuclear. That's all. Then we do not know kuti sitikudziwa zoti next step kuti Russia akaitokosola kwambiri chingachitike ndi chani. Russia simabwerera mbuyo most of the times than Holiban Tima, and we just hope for the better. Makamaka pa dziko lapansi izizi kuchitikazi zambanso pano kuopsa ndithu, izizi zamba kuopsa ndithu chifukwa pajaba inali yoti mangonyengerana koma pano paso pano zili za serious so pano. Russia versus America and NATO. Pamene patiso pano I think NATO ndi America ndi Trump azendana limodzi. Azenda limodzi basa pano ndizatheka sipacha pakhangati amakhangati ya pang'ono pamuka ndi Putin and Trump chamene koma pano paso pano zoneka zoti anthuwa ndizoopsa. Komano akapanga zimene angapangezo, remember NATO ndi America akapanga zimene angapangezo, komano result yake ukuku mukudziwa kale kukhala kuphulisana ndi manyukiliya aja. Nde yo nkhani ndi imeneyi pa update tipereke tizipasana ndithu mawa kucha muno guys. So sorry kuti mabize ena ndi ena anachitikapo ndithu, komabe still timakumbukira kuti yes anthu akudikira ma update uku, timakumbukira ndithu. So timapanga khavo bwino zinthu zicha ndikuona zoti tiyipasane motani. Komano guys, ife ndithu nthawi zonse timakunyadilani. Thank you so much. Tikupitiliza and mina mawa tipasane za ku Gaza kuti zili banji chifukwa Hamas kumene ndithu ikusungabe ma hostages okwana 13. Guys, thank you so much. Malawi cameras.